Nilimen ke Songja Engti Kathar ni non kido ke PhD colony Botlangso West Karbi Arat. Alapan punang ni sar bura alapan sar pia tu men sampai pacini gim. Nili sar buramen ke Stefan Engti, ke nili sar piamen ke nilip terangti. Alangli Botlangso basic LP school long si lot hanbong. Tang tenon nang lila APSC long ki undun bai kopia ring mate kopia pulong masih nong leci pa undun la bang. APSC long ni all Assam ke Assam Police Service long 59 rank. ST Hills Reservation plote bang thomdo ke chengsi bang ke nili lo. Non nang ni phan bang ke nasi nai tang iglon pa. Non aku ke notification people la notification pide APSC chini po. Dasutame kachini teng ke training minkan isi phan Guwahati kali te barapani silong along nang korji. Kaporhi ke kasik sak ke abi khali bori pon bomang po na ke jong sinang basic education ten anang dengang jong sinang unlo lote lake nang basic level of literacy basic level of lake dolo lasi porhi pon bomang po che bori pon bomang po bori lote long po so result ke credits ke du first ke arnam aphan arnam jong suri ahirjuming pipite laso pirthita dolong le laso phike nipo nipai ke donraban ke pudamlo ke well wishers angton kituan message ke la puhelo je sopta mane kaporhin mangke lake chingthunang po non langdamlo plote nilinon West Karbi long niti ayuk long siklem bo West Karbi long district commissioner office long lasi haladak chiklujoni keklem ke doba mohotsi chini lo je kwan ni nituma district ke papi non langdam plote latest data 30% drop out rate do class 8 and class 9 and then ke promotion so good 30% drop out do lasi ladak langdam lo plote lage nitum ke 10 angdeng ke lian ta mane kasik sak dupik mane 10 lele khusi mane osomartum school area lapen school area pen child marriage sadota hai black aposuda yo bang for drugs pini dulu isi kim kudami pu bangke motivation inspiration lake alang litum sido po ko ana aleng thi tum ta lake inspiration motivation ke ninje chot po jas tame ke klemi bangke nang litum siklemang po lasi don Karbi long ching thuji plote sopta kaporhi hin mangke lake mane nitum importance pipikni pipama non langdam lo plote non APSC hin ta nili niwet Karbi pen ECS long mangke pining ke Karbi tum ta ave reservation ke avelo jas tame open category ta long tunde delo lasi kaching thori plote education ahina bangke nitum importance pipikni nal Litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta.